Oke, sanak. Awak kini tampek studio rekaman, sanak. Awak kini ko mah, sanak, di tampek studio rekaman Zero Pro, sanak. Beko lo awak caliakan mereknyo ka sanak deh. Ya, ta. Kok ado dunsanak-dunsanak nan hobi malagu, nan suko malagu, rekam lah tampek Zero Pro gitu ah. Lah. Iko tampek sanak. Zero Pro Studio Recording. Jadi ya, nan punyo studio ko sanak, kuah. Bang White Pelok biaso dipanggia urang. Ko baliau ko sanak ah. Jadi kini mah sanak, wak tanyo lo sosok baliau ko, baa lo baliau kok bisa jadi ya tukang musik di Sumatera Barat ko gitu ah. Lah banyak artis-artis rekaman siko mah sanak. Jadi sanak, danga di sanak deh, wak tanyo lo baa lo liau kok bisa jadi tukang musiknyo di Sumatera Barat ko. Ko sanak ah, nan Zero Pro tu sanak ah. Bang White. Wak ka batanyo-tanyo ka Bang White lah. Wak tanyo-tanyo ka Bang White. Baa lo Bang White bisa terinspirasi mambuek studio di Kota Padang? Dan baa lo kok bisa jadi tukang musik gitu ah? Baa kok lah jarang se main organ lai gitu ah? Oh, gitu mah, baa yo. Demi mengembangkan bakat, ya. Bakat yang terpendam, jadi pelajari kan. Iya, iya, iya. Itu untuk menghibur masyarakat lah, kalau kemungkinan lah kalau bisa diterima kan dek masyarakat kan. Iya, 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 iya. Iya, itu mah dipelajari gitu. Oh, mode itu mah yo. Kiro-kiro Bang White mah, sia-sia artis nan lah pernah rekaman tampek Bang White? Ado Alif Lida, Pinky Prananda. Banyak lah artis lah pernah rekam tampek Bang White ya. Anggi Rains. Oh, Anggi Rains ya, Anggi Chandra ya. Ya, Sri Viola. Oh, Sri Viola. Ridho Zuma. Ridho Zulma. Ya, banyak lah. Banyak nan lain lah, yo. Kiro-kiro lah bara lamonyo studio ko tagak di siko? Kalau yang di siko menjelang 2 tahun. Manjalang 2 tahun, ya. Alhamdulillah, lai rancak lah perkembangannya, ya. Amin, amin. Betul. Oh, jadi Bang White baa kok namonyo Zero Pro gitu ah? Zero Pro, gitu. Ya. Zizi dan Vero. Zizi dan Vero. Iya. Berarti tu baa tu namo anak tu? Ya, namo putra dan putri. Oh, namo anak putra dan putri, ya, ya. Jadi lah baduo anak Bang White, ya? Iya, sapasang. Kalau kampuang asli? Lubuk Buayo. Oh, Lubuk Buayo, asli di Padang, ya. Lahir di Lubuk Buayo itu mah, ya. Iya. Awak kalau ado apo isuak Bang White, ado lo rasaki isuak, awak perencanaan awak isuak, awak rekam lo tampek Bang White deh. Tadi mantap. Ya, serius lah. Serius. Jadi, cuman lagu wak judulnyo Apa tu? Kutang Cabiak jo Kutang Tasangkuik. Wangeh. Lah tabayang musik di Bang White tu? Di mana tasangkuik? Yang tasangkuik tu di paku. Oh, mamanjek je kau tasangkuik. Bisuak lah awak carito ka Bang sejarah lah. Ya, Bang White. Yap, aman. Doa untuk Bang White, ya, sanang lah Bang White di dunia, bahagia lo di akhirat gitu. Sukses untuk karya-karya Bang White tu lah. Amin, ya Allah. Amin. Tu ah. Kau sunguik, baa caro bisa model ko? Nyo memang model tu bawaannyo mah, kalau ndak do tu ndak lo do tabawaan awak do gitu ah. Itu ah. Lah, Bang White, makasih banyak, Bang White, ah. Sama-sama. Mudah-mudahan banyaknyo rekaman dapek Bang White ko. Amin, amin, ya Allah. Tu ah. Yo, sanak, kok do sanak di Padang mah, kok do ka pai rekaman nah, singgahlah ka tampek Bang White ko ah. Ya. Harga terjangkau, kualitas bagus. Udah tu ah. Ya, dia ulah slot di sini juga. Oke, sanak. Pacik arek-arek. Ya, dia ulah slot, pacik arek-arek. Apa lai? Lah kenal ya. Pokoklah banyak lah judul lagu nan lah di siko gitu ah. Iyolah, sanak.